and Legal Services, si Florentino Siladan. And of course, sa amon man nga pinalangga nga Provincial Agrarian Reform Program Officer 2, si PARPO Matit Valencia, amon nga PARPO 1, si Engineer Ernesto T. Anino, ag sa mga kaibahan ko man nga mga division chiefs iya sa DAR Aklan, ro amon nga Chief Legal sa Legal Division, si Attorney Jose Roel Declaro, ro amon nga Chief Admin Officer, si Marisa Mendoza, ag ro amon man nga OIC Chief for Program Beneficiaries Development, Mary Ann Barrera. And of course, indi ko man pag-ipaulihi ro amon nga tamyawon do amon nga apat ka mga MARPOs, daya ro akon nga mga katimbang pag-abot sa bubuhaton namon sa pag-implementar it programa nahanungod sa land tenure improvement, sanda Jesus Infante Ikay, Helen Tilano, Josel Pastrana, and John Bustamante. Ag sa tanan man nga empleyado it Department of Agrarian Reform Aklan, ag sa mga agrarian reform beneficiaries namon nga gapamati sa bilog nga Aklan, hay mayad-ayad gid nga agahon kinyo tanan. Okay. So ro, Ma'am Nora, no, CARPO Nora, ano ro dapat nga masayuran it aton kara nga mga tagapagpaeamati, kapin eon gid ro mga benepisyaryo, parte sa bubuhaton ukon uobrahon it aton kara nga Department of Agrarian Reform ukon DAR, pag-abot sa imo kara nga dibisyon, hanungod sa programa nga ginatawag ra makaron nga Project SPLIT? Mahimo mo baea raya nga mapatpat ag maipathag ag sa kasayuran it aton kara nga mga kaigmanguran makaron, Ma'am Nora? Bombo Michael, hay do Project SPLIT hay bag-o daya nga programa nga ginlunsar it Department of Agrarian Reform in partnership with the World Bank, ag nag-start do full implementation nana kara is in the year 2021. So, do Project SPLIT hay may tatlo imaw ra nga component. Ro una hay parcelization of Collective Certificate of Land Ownership Awards, or dikara nga component hay dikara nakapahat-pahat naton do mga, or gina-parcelize naton do mga eugta nga nakasakop it collective CLOAs or common pa nga mga titulo. Okay. Ang pangaywa hay ro capacity building and technical assistance. Daya hay ginahanas do mga empleyado it DAR nga labi eon gid ro mga field implementers it Project SPLIT para ngani nga mapadali ag mapadasig ag mapainsakto gid ro amon nga pag-implementar it dayang Project SPLIT nga programa. So, sa land tenure improvement nga kun siin hay dikara ako na-belong hay dikara nakatuka ro parcelization of Certificate of Land Ownership Awards. Kun siin do mga titulo, hambae ko ngani nga common pa hay ginapahat-pahat or gina-individual titling naton sa mga tawo or ARBs nga nakalista sa collective CLOA. So, kung sin-o ro nakapangaean idto sa collective CLOA or common nga titulo, hay dato ro maisyuhan it individual title or electronic title. Kasi in electronic form eon abi makaron do pag-obra it titulo nga gina-issue it DAR. So, Bombo Michael, mahambae ko gid nga bulahan daya nga ginlunsar do Project SPLIT tungod nga abo eon gid nga mga ARBs or agrarian reform beneficiaries nga nagahueat ag nasabat do andang pangamuyo paagi sa Project SPLIT dahil mabuhay eon nanda ginahueat nga makapangaean sa andang sarili do eugta nga andang ginakultibar. After so long years of waiting, hay mabuytan eon nanda ro andang sariling titulo. Tungod kara hay mataw-an sanda it oportunidad nga kun siin hay ma-manage nanda it insakto ro anda nga eugta ag maging produktibo para sa maging mainuswagon man nanda nga pagpangabuhi, nga kun siin hay daya gid ro handom it Department of Agrarian Reform nga mapauswag do pangabuhian it atong mga agrarian reform beneficiaries. Okay. Oo. So, dikara, ma'am, Engineer Nora, no? Ano ro mga proseso or pamaagi sa ginatawag nga parcelization of collective CLOA para maging individual e-title eon, no? Ro mga benepisyaryo, mahimo mo baga nga maeksplikar sa aton nga mga kigmanghuran makaron, Engineer? Bombo Mike, hay sa pag-implementar ko daya nga parcelization of collective CLOA, hay medyo may mga milestones man kita or proseso nga ginasunod, ag guided gid kita it mga issuances or administrative orders, parehas abi it Administrative Order Number 1, Series of 2021, daya hay gin-amendaran man it Administrative Order Number 2, Series of 2024. So, Bombo Mike, ro una naton nga ginaobra sa parcelization component hay do pag-inventaryo ag verify it tanan nga collective CLOAs halin sa database it DAR Aklan, nga kung siin daya hay natitulohan in previous years in collective form of ownership. So, buot hambaeon hay mga sobrang mga 30 years eot-a nga nagahueat do aton nga mga ARBs nga matitulohan para sa anda nga pangaean, individual. Pagkatapos nga ma-inventaryo do ag ma-firm up do listahan it mga collective CLOA nga inog-parcelize, dapat daya hay ma-prioritize or may atong mga land type nga gina-prioritize para nga sanda hay ma-undertake under sa parcelization. So, tanan nga collective certificate of land ownership award nga nakasueod sa alienable and disposable lands hay igaproseso based sa order of prioritization. So, do una nga gina-parcelize namon is do compensable lands. Daya ro mga eugta nga gin-cover it DAR under sa land acquisition and distribution process. Parehas abi it compulsory acquisition or voluntary offer to sell nga mode of acquisition of land holdings nga kon siin hay may ginabayaran do mga ARBs nga amortization sa Land Bank of the Philippines. Okay. Oo. Bali, para sa kasayuran it tanan, do sa aton nga mga tagpalamati, do Land Bank of the Philippines hay daya ro sambilog namon nga partner or sangka CARP line agencies nga ginatawag naton nga part nga katuwang namon nga mag-implementar man it Comprehensive Agrarian Reform Programs. Bali, ro DAR abi, Bombo Mike, hay bukon imaw it stand alone nga klase it ahensya, kundi bag-o kami maka-generate it individual title or title CLOA, hay gaagi pa sa mga ibang ahensya. That is why DAR is not a stand-alone agency. Okay. Oo. So, ro sunod hay ro mga government-owned lands nga mga eugta. So, mostly iya sa Aklan hay na-belong sa GOL ag daya ro mga eugta nga gin-turnover kamon sa DAR it ibang ahensya it gobyerno, pareho abi it DENR or Department of Environment and Natural Resources and local government units. Daya hay under sa Presidential Proclamation Number 2282, Executive Order 407, Series of 1990. May aton man nga sandigan nga layi nga Executive Order 448, Series of 1991, and Executive Order Number 506, Series of 1994. So, Daya dikara kami nagabase sa amon nga pag-implementar it daya nga programa sa nahanungod sa government-owned lands. Mao man, may una man kita nga scheme nga voluntary land transfer scheme. Okay. So, pang-tatlo imaw ron sa priority naton, Bombo Mike. Daya ro mga eugta nga boluntaryo nga nagabayad ro direct payment scheme kon tawgon naton, ro mga benepisyaryo hay idto sanda gabayad directly sa tag-iya it eugta or sa landowner. Do masunod nga proseso sa parcelization of collective CLOA is ro field validation it mga collective CLOAs. Bombo Michael, hay dikara siguro ro pinaka-tedious nga uobrahon or proseso tungod nga ginausoy gid ro kada isaea nga mga agrarian reform beneficiaries nga nakapangaean idto sa titulo. Okay. Dahil may ginapirmahan sanda ag gina-document gid kung buhi pa baea sanda or patay eon or uwa eon una nagaaktwal it kultibar sa eugta or basi nag-abroad eon or gin-abandon eon nanda ro mga kaeugtaan. So medyo may monitoring karon, ma'am, ginahimo? Oo, so that is why gina-validate naton, Bombo Mike, para masayran naton kung sa ulihi kung ano ro aton nga obrahon nga mga steps kung halimbawa gin-abandon nanda ro mga eugta ngato eon nga ginpangaean kanda. So may mga proseso man kita karon nga ginasunod. Kon do eugta or do collective CLOA nga gina-validate naton hay uwa pa it survey, hay kailangan pa naton mag-undergo it survey services. So, iya sa Aklan, Bombo Mike, hay medyo haeos hay uwa it survey, kapin pa ro mga government-owned lands, hay medyo malaka eang do may una nga approved survey plan. So, need ipa-survey, ipaaprubahan pa sa DENR Land Management Sector sa regional office or may una man nga sa Land Registration Authority. So, daya nga project split hay hambae ko ngani kaina hay bukon eat DAR do involved sa ano, kundi nga ro iba pa gid nga ahensya, that is why. So, kuwan man gali ra, ma'am, medyo multi-agency man. Oo, buligan it pila ka mga ahensya. Yes, Bombo Mike, kasi ro approval hay sa DENR, sa LRA, so medyo mabuhay-buhay ro pag-process it mga titulo tungod nga abo pang ahensya ro ginaagyan it mga documents para maka-generate kita it title nga ginatawag naton. So, after nga may mag-abot eon do survey plan nga approve halin sa DENR or sa LRA, i-process eon dayon do tawag naton nga land distribution folder. Dikato tanan do mga dokumento nakatago, naka-intact sa sangka folder para eon nga ready for the generation of individual title. Ag ipa-register sa Register of Deeds. Ag pwede eon dayon kon ma-register it ROD, hay pwede na naton ma-distribute sa atong mga ARBs do individual title nanda. Okay. Oo, baw. So, maabo-abo nga mga information, ma'am, no? Engineer, do nasayuran it aton karon mga kaigmanghuran makaron. So, rato, no, ro pila karon ka mga information, especially tagsa raya ginatawag nga split naton nga programa. So, engineer, no, hara pa gid. Sa pagkahaba nga proseso, ro imo kara nga medyo ginsaysay ra, Engineer Nora. So, paano ninyo matrabaho raya tanan? Pila kamo sa DAR Aklan nga mga empleyado, kapin pa ro pag-validate, ginaisip ko pa, medyo bukon basta-basta ra trabaho. So, sa proseso pa ngato, medyo ayawan ka gid, gahueat ka karon, gapa-approve ka pa, gahueat ka approval from other agencies, ga-coordinate ka. So, trabahoso nga mayad ra, siyempre, may time gid, no? Kinahanglan mahaba-haba gid ra nga proseso. So, it means, may magakaon gid imaw it oras ag panyempo. So, ano ro estratehiya ninyo, no, sa raya kara nga programa, Engineer? Actually, Bombo Mike, hambae ko gani kaina hay very tedious process gid ro parcelization component. And considering nga sangkiri lang ang personnel it DAR Aklan, hay kun nasayran it aton nga tagpalamati, hay may aton lang apat ka cluster municipalities. Out of the 17 municipalities of the province of Aklan, hay gin-cluster eang do mga DAR municipal offices sa apat. Okay. So, duyon don do cover cluster 1, hay naga-cover idto sa eastern side, Altavas, Balete, Batan, New Washington. Ag cluster 2, idto man sa eastern side, hay naga-compose man it municipalities nga Banga, Libacao, Kalibo, and Madalag. Then, iya sa western side, hay may daywa man kita. Bali, cluster 3, iya sanda sa Numancia, covering municipalities of Numancia, Malinao, Makato, Tangalan, and Lezo. Ag the last cluster, station sa Ibajay, hay cover nana ro Ibajay, Nabas, Malay, and Buruanga. So, apat eang, Bombo Mike. So, malisod gid para kamon mag-implement it daya nga proyekto. Sa tedious process, hay duyon don medyo nalisdan kami. So, para maka-accomplish kami it amon nga global target for DAR Aklan nga amon nga target, Bombo Mike, for the province of Aklan hay naga-total tanan it 2,796 collective CLOAs nga may area ra nga 9,748 hectares. Daya subject for field validation. Okay. So, para ma-accomplish namon daya nga target, hay said ka man kon partner mo hay foreign, do assist from foreign assistance like World Bank, istrikto sanda pag-abot sa monitoring. So kami hay nag-hire kami it mga field validation teams. Okay. Para magtrabaho kara katuwang do mga technical men and women sa DAR municipal offices. Do mga field validation teams ngara hay sanda ro naga-validate sa mga ARBs nga nakalista sa collective CLOA. Sa pag-hire kara, Bombo Michael, hay medyo ginapili gid namon do kwalipikado, base sa posisyon nga gina-applyan nanda. Para sa abi it legal officer. May una kaming gina-hire nga lawyer gid, nga bar passer, ag ro engineer, processor and documentor. So, sanda ra hay nakaka-undergo gid ta it screening sa amon nga management para ngani nga makapili gid kami it mayad nga mga teams nga makatrabaho sa daya ngara nga project split validation. So, anda nga role kara hay importante gid ag mabahoe nga bulig para sa DAR, ag sanda abi ra hay gina-expect gid nga maka-deliver it 100 hectares per month, Bombo Mike. Oo. Okay. By the way, ano status gali makaron da, ma'am? Naka-umpisa eon kita, ano ro plastada makaron? Naka-start eon it validation since 2021. Okay. And the project split is started 2021 ag matapos sa 2027. So, pila pa nga years? 2 years more. So, diyan, padayon pa gihapon do amon nga pag-ano. Oo. So, run yan, na-mention mo, nakaumpisa gid man kamo, sorry, sa makaron. So, pila eon do nakabaton it e-title sa mga benepisyaryo? Ano ro implikasyon kara sa mga agrarian reform beneficiaries, Engineer Nora, ma'am? Sa makaron, hay may una eon kita nga ha-validate nga 1,494 collective CLOA out of our global target May area daya nga 8,395 hectares. May una man kita nga na-generate nga 1,871 e-titles nga may area nga 2,042 hectares, ag may na-distribute kita nga 1,772 e-title sa 194 hectares nga area. Daya eon hay naka-distribute eon kita as of December 31, 2024, it 1,622 sa mga 1,622 ka ARBs iya sa province it Aklan. Since nga maintok do land holdings iya sa Aklan, Bombo Mike, hay ikumpara mo sa mga ibang probinsya nga Capiz, Iloilo, ag Negros, hay iya ta sa aton hay average siya ta nga 0.3 or 3,000 square meters ro aton iyang mga land holdings sa Aklan. So, sa parcelization, abi may una abi kita nga options nga ginasundan, Bombo Mike, no, nga halimbawa sa sangka titulo, daywa eang kita nga nakapangaean idto, hay may option do mga ano, ag daya hay nakasueod man sa aton nga layi, sa Administrative Order Number 2, nga may mga kondisyones idto, kon pasok mat-a hay pwede sanda mag-opt nga not to parcelize. Buot hambaeon, indi sanda nanda eon paghueay-hueayon or sanda lang ma-cultivate sanda collectively. Pero mostly gid hay gina-parcelize gid naton kasi duyon man abi gid ro mandate it daya nga programa to parcelize, pero may gintao man nga leeway do aton nga layi nga pwede man mag-opt not to parcelize. So, bali do impact kara sa aton nga mga ARBs, particularly ro pagpanagtag it individual title sa mga benepisyaryo hay mabahoe gid nga bulig kanda. Una, hay naging mapag-on eon do anda nga pagpanag-iya it eugta nga andang ginakultibar. Pangaywa, hay naging empowered eon sanda, Bombo Mike, tungod nga makadesisyon eon sanda sa andang sarili, indi eon sanda magpanimbang sa andang mga kaibahan nga basi naglampas eon ako sa akon nga metes and bounds nga kon siin dapat iya ako magkultibar. So, mataw-an man sanda chance nga ma-improve ro anda nga mga produkto tungod nga maka-ano ngani sanda, makadesisyon eon sanda dahil sarili eon nanda ro eugta, ro titulo. Ag economically hay maging masulhay eon do anda nga pagpangabuhi. Ag makapartisipar it mayad sa mga activities sa komunidad. Kon ikaw hay empowered ka eon, Bombo Mike, hay medyo may kapas ka man ba nga mag-participate sa mga community in terms of decision making, makaintra ka eon sa mga grupo. Oo. Okay. So, duyon. Sige, ma'am, medyo engineer, no? Ginaagang-agang kita it oras makaron, maabo pa kunta atong pwede istoryahan. Lastly lang siguro, imo lang mensahe sa aton nga mga kuan kara, tagapagpaeamati, Engineer Nora, ma'am. Oo. Actually, sa mga aton lang nga mga kapin pa sa aton nga mga agrarian reform beneficiaries, hay kailangan gid naton nga kung una eon kinyo ro inyong mga individual titles, hay aton gid nga tipigan don kasi ro pagbaton naton it titulo hay may kaakibat don nga responsibilidad. Bukon ngang it, okay, una eon kimo ro imong titulo hay taguon mo eang or ano nga basta naka-safe gid-a sa imong mga kon siin mo ginatago, pero ro importante gid hay dapat ikultibar gid it mayad ro atong eugta, para ngani man sa ikasulhay it anda nga pagpangabuhi ag mao man, dayang mga ARBs naton, Bombo Michael, dapat hay magpamiyembro gid sanda sa mga kooperatiba, agud nga duyon do ano abi nga dapat tanan nga ARBs hay makapamiyembro gid sa mga assisted nga co-ops or kooperatiba it DAR, para ngani sanda hay makasamit gid it suportang serbisyo natong mga ginatawag ngara. Oo, so para man sa anda nga kasulhayan it anda nga pagpangabuhi. Okay. Thank you so much gid, Engineer Nora de la Rosa, ma'am.